كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. بسم الله الرحمن الرحيم. 113-нчю гьадис Риядус Салигьинден. عن ابن عباس رضي الله عنه. Ибну Аббасдан, оьзюгер Аллагь рази болгъур. قال, айтды: كان عمر رضي الله عنه يدخلني مع أشياخ بدر. Умар асгьаба деп айта, мени гийире эди къарт гишилени янына деп айта, Бадру къазаватда болгъан. فكأن بعضهم وجد في نفسه. Баягъы оланы бирлерини арасында бириси, уллу гишилени, ошатмагъан, ай, نفسه деп айта, бу Ибну Аббас жагьил яш болгъан буса ярай о вакъти. فقال, айтды дей: لم يدخل هذا معنا ولنا أبناء مثله. Неге бу яш бизин яныбызгъа гире? Муну бизин яшларыбыз бар деп айтды дей. فقال عمر, алдынгылар да айта, бизин атабыз да айта. Алдын даже 2 йыл уллу яшланы янына барсакъ, аякъ башыбызгъа къыздырып йибере эдик. Бар онда тенгилеринг янына деп. Шолай адат болгъан алдында да. فقال عمر, айтды дей: إنه من حيث علمتم, да, герти сиз билеген кюйде шо яш. فدعاني ذات يوم فأدخلني معهم, дей. Бир гюн, дей, Ибну Аббас хабарлай, уллу гишилер булан эришмеди шо ерде да, сиз айтагъан кюйде озокъда бардыр шолай яшларыгъыз деп. Но бир гюн мени, Ибну Аббас айта, чакъырды дей Умар асгьаба радияллагьу ангьу, оланы янына бир дагъы керен гирди. فما رأيت أنه دعاني يومئذ إلا ليريهم. Шо гюн мен Умар асгьаба мени чакъырмакълыгъын мен ойлашып къарадым дей. Ва ойлашдым, шолагъа гёрсетме сюйдю дей мени дей. Нечик гёрсетмеге, къара. قال: ما تقولون في قوله تعالى. О къартлагъа сорай: сиз не айтасыз? Аллагьу Таала Къуран аятда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذا جاء نصر الله والفتح. Не маънасы бар бу Къуран аятланы? Аллагьны кёмеги гелген заманда, Аллагьны, ай, открытиясы бусурманлагъа гелген заманда, ай. فقال بعضهم, о къарт гишилени бирлери айтды: أمرنا نحمد الله ونستغفره إذا نصرنا وفتح علينا. Бизге Аллагь шу аятда буюра Аллагьгъа макътав этмеге, Аллагьдан гечмекни тилемеге, бизге бусурманлар оьтген заманда деген. Бусурманлар открытие этип алгъан заманда шу сурат шу гьакъда сёйлей, шогъар чакъыра бизин деген. وسكت بعضهم فلم يقل شيئا. А бирлери сёйлемей писип къалды дей. فقال لي, Умар асгьаба магъа айтды, Ибну Аббасгъа: أكذلك تقول يا ابن عباس؟ Сен де шолай айтамысан, эй Ибну Аббас, деп бу яшгъа сорай. فقلت لا, мен айтдым дей, айтмайман. فما تقول, дагъы не айтасан сен? قلت, мен айтдым дей: هو أجل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Шу сурат англата Пайхаммар алайгьиссаламны ажалы гелмекни, ай, оьлмекни, дюньядан гетмекни деп. أعلمه له قال, Аллагь огъар шу суратда билдире, айтма да айта: إذا جاء نصر الله والفتح. Ай, Аллагьны кёмеги, Аллагьны открытиясы гелген заманда, ай, шо аламатдыр Пайхаммарны ажалына. فسبح بحمد ربك واستغفره. Аллагьгъа макътав этип тасбигьлер сал, гечмекни тиле, إنه كان توابا, Аллагь гечеген, тавба этеген Аллагь дей. فقال عمر رضي الله عنه, Аллагь, о заман Умар асгьаба айтды дей, Аллагь рази болгъур: ما أعلم منها إلا ما تقول. Мен де шо аят суратдан дагъы затны тюгюл эсе англамайман деген, билмеймен. Къарагъыз, гьали бу олар прямой маънасын англагъан. Аллагьны кёмеги гелген заманда олай макътав этип, язылгъан кюй. А Ибну Аббас терен маънасын, уже Аллагьдан гечмекни тиле, Аллагьгъа къайт. Бу англагъан Ибну Аббас уже ислам динни ахыры. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню миссиясы бар чы, даъват тамам болду. Гьар зат тамам болгъан заманда уже бите тюгюлмю? Гьали бу гьадисдеги сёзлеге къарасакъ, къарт гишилер деген заманда уллу гишилер болгъан. Олар ондан къайры ашшайх деп, дагъы да шайых, шайых деп къоябыз чы биз устазлагъа да, валилеге. Ондан къайры дагъы да сыйлы адамлагъа да айтыла къала. Асгьабаланы лап сыйлылары, лап уллулары болса да, бирлери ачувлангъан, яш арасына гирмекге тамаша гёрген болгъан. Уллу ишлеге баягъы яш гирсе, уллу адамлар сёйлейген затны чыгъып къырда айтып къоюп бола, яйып къоюп бола. Тайный затлар бола сёйлейген уллу адамлар. Гьали мунда бир Умар асгьаба сиз билеген кюйде дюр шо яш деп айтгъан эди чи. Биз айтгъан эдик чи башында, сиз билеген кюйде шо яш деп. Ондан маънасы бу сёзню болгъан, оказывается, сиз билеген кюйде яш, действительно, сизин яшларыгъыз тенгиз деген маъна тюгюл. Муну маънасы, сиз билеген кюйде о чу Пайхаммарны уьюнден, агьлюлеринден, илмуну теренинден чыкъгъан яш, о простой орамны яш тюгюл деген маъна. Гёремисен? Сравнить этмегиз деген. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Билегенлени де, билмегенлени де тенг этмегиз деп Аллагьу Таала оьзю де айтып тура. Шо маъна болгъан эди мунда. أفاد الحديث, бу гьадис пайда бере, Пайхаммаргъа Аллагьу Таала буюрмакълыгъы гечмекни тиле деп, ажалы ювукъ болмакълыкъгъа бир. Неге тюгюл эсе, гьар зат астагъфируллагьны да любой заманда да, мавлетлерде де, зикруларда лап ахырында охула тюгюлмю? Астагъфируллагь, Аллагь деп. Шо бар зат битмекликни англата. Бар зат нетип бит. Адамны гьар заманда да, бир заманда да къарама ярамай адамгъа оьмюрюне. Ону пагьмусуна, ону илмусуна къаралма тарыкъ экенин англатды. Бу гьадис англатды Ибну Аббас Абдуллагь нечик сыйлы адам болгъанны, нечик Къуран аятланы арив англай болгъан. Гьатта огъар таржуманул Къуран, Къуранны таржумачысы деп ат къойгъан Абдуллагь ибну Аббасгъа. Бу гьадисден англашылды илмуну сыйлылыгъы. Илму болса, нече уллуланы янында да адам тийишли болгъаны. Алимлени сыйлылыгъы. Ал-мукъаррибун илаллагь, мукъаррабун илаллагь. Бу гьадисден англашылды, Аллагьгъа ювукъ адамлар гьар гьадисден, гьар Къуран аятдан адамлар англамайгъан башгъа терен маъналаны англайгъанлыгъы. Англашылдымы? Бирдагъы бу гьадисден англашылды, яхшы адамлагъа Аллагьу Таала ажалы гелгинчеге оьзюню оьлеген вакътисин билдире. Гьали адам оьлеген вакътисин билсе, шо онгарыла, шо дагъы да бек тавба этип тюгюлмю? Шолай Пайхаммаргъа да Аллагьу Таала оьзюню ажалы ювукъ болмакълыгъын шолай англатгъан. Инсанны абуру илмусу булан, этген амаллары булан бола яшавда. Оьмюрю булан да болмай, къартлыгъы булан да. О кепде тухум-тайпасы булан да болмай, илмусу да, амалы да болмас. Аллагьу Таала бизге илму да берсин, амал да берсин, эдеп де берсин, яхшы къылыкълар да берсин. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا.